弟兄姐妹平安。周间信息，题目：常与我同在。Kamala'edip a mikapot i takowanan. 圣经马可福音 Maroko, saka 3 a cefang, 13 tangasa 14 a tosir. Nanoya macokacok ci Yis a tayra i lotok, tahidangen ningra ko matatodongay i faloco' ningra a tamdaw. Tayra sato cangra i ci Yisan. Patirengen ni Yis ko 12 a tamdaw a palatalokos, sowal saan ci Yis i cangraan. O nipili'an ako kamo a mamalarid a mikapot i takowanan. O aocoren haca ako kamo a papipatenak. O i mataay ni Yis a tamdaw a mapili'ay a malanisawawaan ningra. Toloay ko sali to malanisawawaan ni Yis. Sakacecay, kamararid a mikapot to Tapang. Sakatosa, maocoray a mipatenak. Sakatolo, cisakowanay a matayal. Kamararid a mikapot to Tapang ko saka'ayawen a demak. Paka'araw ci Yisan ko nisawawaan. Matengil ko caciyaw a ngiha ni Yis. O Fangcalay 'Adingo ko aniniay a citay. Miliyaw a ma'orip nai patay ta makakoy a tayra i kakarayan ci Yis. Maepod ko Fangcalay 'Adingo. O mamisa'icel kita to sakatomesaw no Fangcalay 'Adingo. Kararid kita a matomes no Fangcalay 'Adingo ta mararid ko pikapot no Kawas. Pakaynien no Kawas i Fangcalay 'Adingo a patalahekal ko pidipot ningra. I laloma' no pikapot no Fangcalay 'Adingo, mitaheka kita to pang ato takid ni Yis. Mihalhal to mida'ocay a 'orip. Ira i faloco' ita ci Yis to nika lacecay to Fangcalay 'Adingo. O nika lacecay to Fangcalay 'Adingo ko sakaira i faloco' ita ci Yis. O malacecayay a 'adingo kita ato Kawas. Yo tireng ho no tamdaw ci Yis i, masowal ito i nisawawaan ni Yis ko nini a demak. Itiya ho caay ho pakalayap to Fangcalay 'Adingo ci Pitiro. Caay kafana' to nisowalan ni Yis. Ano hatira i, minanam cingra to sapikapotaw ni Yis. Pasowal ci Pitiro, Tapangaw, cimaanan kami a palawina saw? Deng kiso a cecay ko pasowalay to sakaci'orip to mida'ocay. O sa'ayawen a dademaken ko piketket a miolah ci Yisan ko malanisawawaan ni Yis. Aka piliyasaw ci Yisan. Ano o patay to, ano o nika 'orip to, ka o marariday a mikapot ci Yisan. Ocoren no ma'oripay a Wama kako, cingra ko tatapangan no 'orip ako. Malecad tonini, o komaenay takowanan i, kako ko tatapangan no 'orip ningra. Saka caay to ka o kako ko ma'oripay i matini, ci Kristo to ko ma'oripay i faloco' ako. O nika 'orip ako anini i, o nano piti'er ako toya maolahay takowanan a kinafalah to tireng to saki takowanan a wawa no Kawas. Ano dafak ito, dadaya ito, kamararid a mikapot ci Yisan ko malanisawawaan ni Yis. Ira ko sowal ni Lawlonse a salikaka. Ano sapihawhawlaw to pikapot ni Yis i, kararid a malalicay ato ci Yisan. Ano pasela'en ko kalalicay ci Yisan a misaharateng to no hekal a maamaan i, tada o maapaay korira. I ci Yisan a awa ko patolasan a mitolon. O sakasaan i, o nika olah a malakapot ci Yisan. Aka o kacinganganan ato cidafongaw ko malanisawawaan ni Yis. O nika rarid a minanam to kalalicay ato Tapang. Ta malihateng ko pikapot ni Yis. O nika rarid a malalicay ci Yisan i, ka o mirenokay i kalo'orip ita. Kala'orip han ko pitolon. Ano o kalalimaan no tireng, o kacango'otan ato karawrawan i, pasowalen ci Yis. Ano haenen i, awa ko patolasan a sasowalen to nika pitolon ita. Matiniay ko pisiket to Tapang i tadamapakaremeday o tadawidang ci Yis. Ano i kasamaanan i, Caka awa ko pipakawanan ato pihinom ningra. O palahaden ita ko sapitengilaw to ngiha no Tapang. Nanamen a masinanot ko faloco'. Ano ira ko sasowalen ni Yis i titaanan i, masalocod ko faloco' ita a mitengil. Awa ko mahapelaway to cecay sowal no Tapang. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayananay, o nipili'an iso kami a mamalarid a mikapot i tisowanan. Mangalay kami a mihakelong i tisowanan, aray to olah no Tapang ci Yis. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mitolon. Amin.